Letters from the Latin alphabet and the Spanish N or Ñ and NG or nang. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Mahalagang mga balita, napapanahong impormasyon. Kami ang inyong gabay pag may bagyo at sakuna. Serbisyo ng gobyerno kapag may nangangailangan. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Tulay ng mga hinaing, ang problema ng bayan ating lulutasin. Tulay sa himpapawid, tulay ng pagbabago. Radyo Pilipinas, ng bagong Pilipinas. Radyo Pilipinas, ng bagong Pilipino. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, ang boses ng Pangulo. Karamay niyo kami, kahit malayo man kami nakakarating. OFW, magsasaka, buhay ay iba't iba, saan mang lugar ng bansa natin. Tulay ng mga hinaing, ang problema ng bayan ating lulutasin. Tulay sa himpapawid, tulay ng pagbabago. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, ng bagong Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, ng bagong Pilipino. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, ang boses ng Pangulo. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Oras sa Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, alas 8:03 na sa buntag. Good morning, Eastern Visayas. Maupay nga aga. Good morning. Maayong buntag. Maupay nga aga. Good morning, Eastern Visayas. Yes, good morning, Eastern Visayas. Visayas. Maayo nga buntag sa ato mga suki nga tigpaminaw sa 104.7 FM dinhi sa Radyo Pilipinas, Radyo Publiko Sugod. Sa kinatibukan sa lalawigan sa Southern Leyte, maayo nga buntag. Maayo nga buntag sa ato mga suki nga tigsubaybay diha sa probinsya sa Leyte. Apil usab sa probinsya sa Biliran, ako sublion, maayo nga buntag. Maupay nga aga sa mga kaigsoon nato diha sa Samar area, Northern, Eastern, ug sa Samar Province. Maupay nga aga. Sa ato usab nga mga kaigsuonan nakaron sa Luzon, magandang morning. Sa kinatibukan sa Kabisayan ug Mindanao, ako sublion, maayo nga buntag kanatong tanan. Welcome sa Tuesday edition sa programa nga Good Morning Eastern Visayas. Martes karon, mga kaigsuonan, Marso 10, 2026. Magauban-uban kita sud sa usa ka oras, din ato gyud nga hisgutan ang nagkalain nga mga update ug mga kalabuan dinhi sa ato nga Silangan Kabisayan o Eastern Visayas. Busa subaybay kami hangtod gyud alas 9 sa buntag, Lunes hangtod nga Sabado. Sa ngan sa mga station manager sa Radyo Pilipinas, Radyo Publiko Sugod, Sir Dindo Alaras. Sa atong kauban sa pikas lawak sa master control, si Kuya Noel Palugod. Ani usab ang atong mga OJT, mga intern gikan sa Southern Leyte State University, kundi SLSU. Kini ang inyong makauban, Jevic Epis. Ug ato sab makauban unyang taod-taod ang ato mga partner station, labi na diha sa Radyo Pilipinas, Radyo Publiko Borongan, pinaagi ni Ate Sok Aberia, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko Calbayog, pinaagi sa atong acting station manager, Sir Gene Avilon, diha sa DYDC FM sa Dakbayan sa Baybay. Maupay nga Kauban si Mikaela ug ang Philippine Information Agency kon PIA Eastern Samar, kauban si Ma'am V Gumban. Eastern Visayas. Oras sa Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, alas 8:05 na sa buntag. Good morning, Eastern Visayas. Ato sa unahon ang update sa panahon dinhi sa lalawigan sa Southern Leyte. O, sa kasamtangan, wala gyud nagpakita ang haring adlaw, gani baga nga panganod ang ato gyud nga makita sa kaunangan nga posible gihapon magdala og uwan sama sa nahitabo kagahapon. Pero hinuon karon nga buntag, dihay paghudong sa uwan pasado alas 5 sa kadlawon. And hibalik mo dihay pagtaligsik and ubang bahin sa Southern Leyte, nagapoy pag-uwan-uwan. Pero kon ato itandi kagahapon, mas grabe gyud tong uwan kagahapon og sa nakalabay nga mga adlaw. And gumikan niana, nagpatuman gyud og class suspension ang pipila ka mga LGU dinhi sa lalawigan sa Southern Leyte, apil usab sa mga kalungsuran sa Leyte area para gyud sa seguridad og safety sa ato nga mga estudyante. Pero karong adlaw, gumikan kay matawag nga bintaha ang panahon kon itandi kagahapon, walay suspension. Sa uban nato mga kaigsunan diha, basig na-late na mo kay nagpaabot na mo class suspension o walay gipagawas kay binta-bintaha ang ato nga panahon. And atong iampo mga kaigsunan nga mobintaha gyud unta ang panahon hangtod unya nga hapon, labi na kay naa pa ta sa adlaw nga Martes, mga kaigsunan. And kun ato nga tan-awon ang ato nga kalendaryo, labi na sa Department of Education, last month na karong buwana sa klase, kay karong last week sa buwan sa Marso, mao naman ang ting-end sa school year. Gani paghimo na ang mga commencement exercises, mga year-end nga mga activity o graduation sa ato nga mga kabataan, labi na sa nagaeskwela gyud or labi na sa mga tunghaan dinhi sa ato nga, labi sa ato nasod, no, kay mao man na ang naa sa order gyud or naa sa calendar sa Department of Education nga ang school year matapos karong buwan sa Marso. Okay, ato nang pagasugdan ang pagdawat sa ato nga mga kaubanan, no, sa ato nga sister station para usab sa paghulagway sa nagkalain nga mga lugar dinhi sa ato nga rehiyon. Atong unahon ang update, mga kalambuan, sitwasyon diha, labi na ang weather update ug uban pang mga kalambuan live gikan sa Borongan. Pinaagi sa atong sister station ang Radyo Pilipinas, Radyo Publiko Borongan. Maadyong buntag, maupay nga aga, Ate Sok Abiria. Good morning, Eastern Visayas. Ate Sokoy, maadyong buntag. Eastern Visayas. Yes, daghang salamat. Damo nga salamat, ka-RP Jevic Epes. How copy? Yes, Ate Sok, maadyong buntag. Yes, oh, parang naka-mute kita, Kuya Eufem. Diri kita. Okay na. Okay na it am signal didi nga side, ka-RP Jevic. Yes, Ate Sok, loud and clear. Padayon, kamusta ang update diha? Yes, sugad dida ha iyo in sana diri in dumulo hi Mister Sun. Bangin mas magigin mamanupay ito namon didi panahon, kumparar han kakulop. Daw may la gihap mga arum ha kalarakan, pero diri na nag-iirit tugod sugad kakulop. Pero magin ano pa man, kay siring ni PAGASA, ada la gihap iton trough, iton LPA, so magin amping-amping la kita, magin mahirot kay bangin tigda dadaman nga umuran. Yes, didi ha amon, pira nga mga LGU daman, sugad didi ha iyo nga side, ha Sugod, adto nagsuspenso hadton klase kakulop. Dara hadto uran kay ginpailarom kami ha orange, yellow warning, didi naman ha Eastern Samar. Balitaw, maupay, mabaysay, maadyong buntag ngada hiton aton mga ka-RP, mga ka-Good Morning Eastern Visayas, nga natutok yana, Good Morning Eastern Visayas, diin man kamo nga parte Pilipinas, Pilipinas, hiton world. Thanks much. Siyempre, an aton mga ka-RP, mga ka-PCO, ngada kan SM Jean Nabilon, hiton Calbayog City. Yes, siyempre, ngada liwat hiton aton mga ka-PCO hit PIA, dahil okay kamay naton bagets. Stephen Barrios, ngan sugad man hi Ate Vic Gumban. Yes, an aton mga kasugbong liwat ha academe. Dahil Ate Mikay Gonggora. Siyempre, kauban liwat hi Sir Claudy Gayunda. So far, didi ha amon pagtagapasi orden, sana magpadayon nga pig-check. Maaliwalas daman, sugad it igpapakita ni Mister Sun today. Balitaw basi didi, ano, hiton amon igin-share nga pagtaga-weather outlook. Daily weather and air quality outlook, courtesy hiton amon Borongan City Disaster Risk Reduction and Management Office. Nasiring didi, amount of rainfall is 1.6 millimeters. Di hamak nga mas maupay in kaysa tag 200 millimeters. Rain chance is 0 to 25%. Heat index, uy, diri kami magigipasui, 22 to 28 degrees Celsius. And air quality is good. And sync po niya nga datos with DOST PAGASA. Ngan han ngaran po liwat hiton amon SM, Ate Ruth Rivera Abunda, ngan han aton didi ka-partner, Master Control, Engineer Coach Yufem, ngan bug-os nga pamilya, DYES, Shakti Cudes, hiton amon admin kan Kuya Buboy. Kami nasiring, maupay, mabaysay, maadyo nga buntag. Ngan upod hit ginkakabisihan didi ha amon, kay nagtitikaupay na may panahon, sana diri daman dumurat. Siyempre, panahon hiya hit pag-aandam, pagtaga-disaster preparedness. Ngani adton amon didi COBSART, City of Borongan Search and Rescue Team. Binisita dida ha iyo ha Southern Leyte, nag-benchmarking po hira related ha pagtaga-disaster preparedness. And sugad man iton amon mga opisyal hit barangay, gin-schedule na ini hira hin Basic Incident Command System Training, an masunod nga mga adlaw. And dinhi amon pagtaga-kuryente, big check, waray abiso hin power interruption, pero danay tigda nga napisek hi Mister Current, tapos danay sugad didi ha estasyon DYS, danay natigda mag-single phase. Pero thanks much nga didto an aton masasarigan nga maintenance crew, it Esamelco, aksyon dayon, pagtagatubig. So far, may-ada awas hiton amon mga gripo, pero may-ada pa abiso it Borongan Water District, medyo lirlibog, turbid. Ngani ha naglabay nga adlaw, nag-abiso hira hin dara na hini nga sagunson nga uuran, hin pag, ano anay, pag-disrupt o pagkawaray anay hadton serbisyo han tubig, dara nga libog man, turbid, ta kay wara pa man ira ekipahis para hit pagpaano ini, pagpa-clear, ano, hiton tubig, asya it nga ura-ura nga damo ito uran, wara damo hit awas hit mga gripo, kay as in, damo it manhiwadol. Wala na impurities dida it tubig. Sige, pero ira ini pinaniningkamutan nga makapaghatag talaga hira hin giyupihi nga serbisyo publiko nga di naman hiton mga concessioners. May na hini ira magpakaandam nga mga plano. Nga naa di, 14 minutos na nakalabay hiton alas 8, di adton amon ipapatikim nga mga balita nga gin-andam hiton aton mga kugihan, mga risgaduhan nga mga kausa hiton production team hiton iyo radyo, DYS Radyo Pilipinas, Borongan, Eastern Samar. Waray bag-o nga kaso hin ESF, pag-upgrade han red zones padayon. Samtang Maharlika Falls sa bungto han Taft, ginhihingita nga magin ecotourism destination ha Eastern Samar. Ha larangan naman hiton pagtaga-disaster preparedness benchmarking activity, gintumar han Borongan CDRRMO ha Pintuyan, Southern Leyte. An latad hiton panlawas, pag-undong hit maupay nga panlawas hit mga batan-on, Health Young Ones Session, padayon nga ikinakasa hiton City Health Office. Pira la ini hadton mga balita gin-andam hadton iyo radyo, DYES Radyo Pilipinas, Borongan, para han yana nga pan-Martes nga edisyon han Good Morning Eastern Visayas. Salamat. Good morning, Eastern Visayas. Daghan kayong salamat, Ate Sok, sa imong pasiunang impormasyon, paghulagway, no, diha sa, or mga update diha sa Borongan ug uban pa nga mga lugar. Atong oras, alas 8:15 na sa buntag. Ato sab dawaton og pangayuan sa update og hulagway sa ila nga area diha sa Radyo Pilipinas, Radyo Publiko Calbayog, pinaagi sa atong acting station manager, Sir Jean Nabilon. Sir Jean, maupay nga aga. Good morning, Eastern Visayas. Yes, maadyong buntag, kauban Jevic ug sa bug-os nga pwersa san DYSL Radyo Pilipinas sa Sogod, Southern Leyte. Kumusta na kamo dida nga tanan? Sugad man sa DYES kan kaupod Sok san DYES, sugad man sa bug-os nga pwersa san DYES Radyo Pilipinas Borongan sa pagpangulo ni Station Manager Ruth Abunda. Ngan good morning usab kan Ma'am Shifi, ngan sugad man kan Ma'am Mikay dida sa DYDC FM, Baybay City, ngan kan Ma'am Steffi dida sa PIA Tacloban. Baga na gihapon an may-ada radio station an PIA. Di ba, Ma'am Steffi? Good morning sa iyo ngatanan didi sa siyudad san Calbayog naman. Maupay an kamutangan san panahon. Danay nakakasiplat si Haring Adlaw, pero danay naman natatahuban san dampog kay medyo mahudlom yana didi sa siyudad san Calbayog. Maupay na la kay diri sige-sige an uran. Kagab-i nag-inuran pero dalikyat la. Kaupod ko sa kontrol si Engineer Joven Cardenas, ngan sugad man si Reyes, ngan sa pagtaga peace and order situation, nagin mahimyang an siyudad sa Calbayog sa naglabay nga 24 oras. Waray mga untoward incidents. Sa pagtaga tubig, waray abiso. An Calbayog Water, duro-diretso an ira serbisyo san kuryente. Pero basta adlaw, makuri makasagka an ira tubig. Nga kun mapipiritan ka paglusad kun may-ada ka gripo sa iyo hawan, sa ubos-ubos dida ka la makakasalod, pero kun may-ada hagdanan an iyo balay, diri gud nakakasagka an turo san tubig sa mga gripo. Labi na sa mga tag-as nga mga lugar, ano. Ngan sa pagtaga kuryente naman, waray abiso liwat an Samelco 1 san pagparong san serbisyo san kuryente, duro-diretso an serbisyo san kuryente san Samelco 1. Buot la igpahibaro sa mga tinahod nga miyembro konsumidor, owners san MCO san Burabod 2, Atimunan, ngan Arong. Yana nga adlaw, Marso 10, igpapadayon an mobile co-op san Samelco 1 tikang alas 9 yana nga aga tubtob alas 12 niyan nga udto nga paghimuon sa Burabod 2 Covered Court, Gandara, Samar. An katuyoanan sini, an mapaangbit an mga serbisyo pagtaga kuryente sa mga konsumidor nga ada sa nasabi nga munisipyo. Mga serbisyo nga igahatag: customer account services, Processing of application para san service connection ngan relocations, transfers of meter service drop, reconnection of temporary disconnection, senior citizen and lifeline rate discounts, account name changes, ngan iba pa. Information and education campaign, customer service support, handling of inquiries, complaints, ngan iba pa nga mga requests. Amon lalauman an iyo presensya. An pahibaro na tikang sa Samelco 1. Para naman sa mga taga-Distrito san Oquendo, yana nga adlaw tubtob sa petsa 13, mao an disconnection sadton mga waray makabayad san ira kuryente sa bulan san Pebrero. Marso 9 ngadto 13, disconnection date san Oquendo ngan Tinambacan District. Sa Marso 16 ngan 17, disconnection naman sa Santa Margarita ngan Gandara District. So, ayaw kamo hipausa kon tigda kamo nga waray makabayad, tigda maparong an iyo kuryente, kay nautdan na kamo ngay-an, ano. Ayaw naman niyo paglanta san binalhag an nangutod sa iyo balay, kay naghihimo la iton trabaho nga disconnection team. Naghihimo la san ira trabaho. Alright, sa Marso 26 ngadto 23, ano, Marso 23. O, nga diyan kita sa, para sa Tarangnan, may-ada disconnection, Marso 18 ngadto 20 sa Tarangnan, ngan Marso 18 ngadto 27, meter reading sa mainland. Marso 23 ngadto 25, disconnection para sa February billing, adton waray makabayad sa Pebrero nga bill. Pagsanjan ngan Matuguinao District. Yana nga Marso 23 ngadto 25 an pangutod sa iyo. Para sa Kaparangasan, Tanval, Canumadac, ngan iba pa nga mga barangay dida sa mga kahigayuan nga mga kabukiran sa Seven Hills ngan Upper Happy Valley, Marso 26 ngadto 27. Mao an petsa san disconnection sa iyo. Ngan ginpapanawagan la para sadton mga nanguli nga mga athletes nga diin na nalipat siguro na nga turog an tag-iya sini nga athlete nga taga-volleyball girls san Samar Tandaya, Kusog Tandaya team san IVRAA 2026 didto sa Baybay City. Nalipat pagdara sini nga duffel bag nga diin nagtitinagis na yana sini an ini nga bata. Kay mao la niya handumanan. Mao la niya handumanan san pag-ungay san IVRAA 2026, nga tanan nga iya mga hinumduman nahanaw daw aso. Tungod san sini nga kalipat san pasahero san Climacor, tikang Baybay nganhi sa Calbayog, ano, diin may nagdara san iya duffel bag. Ini an may-ada premyo nga 1,500 pesos an makakauli sini, aray sa imo igpapakiana. Ihatag ka dayon basta aada la an sulod nga jersey ngan mga uniporme san may-ada nakatatak nga Likami. San ungay san volleyball girls san ini nga Tandaya, Kusog Tandaya san Samar team. Sadto nga IVRAA 2026. Sa mga headlines naman nga igsi-share, nurunian sa second half san 30 minutes, second 30-minute stretch san Good Morning Eastern Visayas, adi adton aton headlines. Personnel san, So, adi an aton nga mga headlines, mga kasangkayan. Para sadto nga mga balita nga ig-share san DYOG, Radyo Pilipinas Calbayog, DPWH, nakatalaan nga tikangan an hilawig nga rehabilitasyon san Maharlika Highway sa bulan san Abril o Mayo yana nga tuig 2026. 4-day work week sa LGU Santa Margarita ipapatuman. Sugad man sa Samar, ngan dinhi sa Calbayog, nagtikang na san yana nga semana san 4-day a week nga kasulod sa mga opisina. Didto sa Samar Province, upat ka adlaw, Lunes ngadto Huwebes an kasulod tikang alas 8 san aga ngadto alas 7 san gab-i. DPWH target nga maagian na an Maharlika Highway antes an Semana Santa. Visayas, DA Visayas Field Office o an Department of Energy Visayas Field Office mag-audit san energy efficiency sa Northern Samar. Amo adto aton mga headlines, mga detalye niyan sa Good Morning Eastern Visayas. Alas 8:26. Good morning, Eastern Visayas. Daghan kaayo salamat, Sir Gene Navilon, sa imong update, no, ug pasiunang impormasyon diha sa Radyo Pilipinas, Radyo Publiko Calbayog. Aton oras, alas 8:27 na sa buntag, ato isunod ang update usab nga ihatag gikan sa Philippine Information Agency kon PIA Eastern Visayas. By the way, maadyong buntag diay sa atong regional head, si Rayan Arintog, mga kauban, maadyong buntag. Ug ato makauban para karong adlaw sa Good Morning Eastern Visayas gikan sa Philippine Information Agency, Ma'am Steffi Libarios. Ma'am, good morning. Good morning, Eastern Visayas. Good morning, Sir Jevic, Sir, Miss Soc, Sir Gene, and Miss Micaela. Good morning gihapon ha aton mga mamarati ngan online viewers sa social media, tikang ha iba-iba nga parte han Eastern Visayas. On behalf of Miss Johnny V. Gumban han PIA Eastern Samar, ako la anay an iyo makakaupod yana nga aga para magpadangat hin mga balita. An kabutangan naman han panahon nga dida ha Tacloban, this past few days, nakakaeksperyensya kita hin mauran nga panahon. And so far, yana nga aga, waray pa man umuran, pero madalumdom an langit didi ha Tacloban. So, base ha DOST PAGASA weather update, posible pa maging mauran yana nga adlaw ha bug-os nga Visayas, inin tungod han trough han low pressure area. But we are hopeful, no, na maupay an aton panahon ha mga sunod nga adlaw. And as of this morning, so far, waray man anunsyo o abiso hin power ngan water interruption nga diha syudad han Tacloban. So, padayon an aton supply han kuryente ngan tubig. Para naman yana nga aga, adi an amon nahikay nga mga balita. Anticipatory Climate Risk Mapping Workshop para Climate Smart Rice Farming ha Sinirangan Samar ginbuhat. Tubignon Tulay Park ha Taft opisyal na nga ginabrihan para han publiko. An mga detalye hini nga mga balita naruniyan ha aton second half. Back to you, Sir Jevic. Good morning, Eastern Visayas. Yes, daghan kaayo salamat, Ma'am Steffi, ug sa aton mga kaubanan diha sa Philippine Information Agency, Eastern Visayas, diha sa aton office to sa Dakbayan sa Tacloban. Good morning. Aton oras, alas 8:29 na sa buntag, ug ato isunod ang lain pa nato nga kaubanan. Gikan sa Dakbayan sa Baybay, naa gyud sa hawanan sa Visayas State University sa Baybay City. Maadyo nga buntag, Micaela Gongora. Good morning, Eastern Visayas. Yes, Mikay, maadyong buntag. Yes. Yes, Jevic, good morning. Good morning sa kinatibuk-an puwersa, no, sa RP Sugod. Good morning usab sa atong kaubanan ning atong tulumanon diha sa RP Borongan, Ma'am Sok, and to RP Calbayog, Sir Jean, as well as to Ma'am Steffi, no? Ug sa tanan nga nagpaminaw ning atong tulumanon matag alas 8 kutob alas 9, Lunes hangtod Biyernes, ang Good Morning Eastern Visayas. Ingon man sa mga nagpaminaw via radyo or sa mga nagpaminaw o nagkita sa atong Facebook Live, sa nagkadaiyang Facebook pages, no, sa mga istasyon nga kauban niining maong tulumanon, good morning, maadyong buntag, maayong buntag, maupay na aga kanatong tanan. And alang sa mga pasiunang impormasyon, karong adlaw, ano, Marso 10 sa tuig 2026. Mag-una ta sa update sa atong panahon diri sa dakbayan sa baybay. So, sa pagkakaron, madag-umon ang atong kalangitan, no? Walay ingon nga pag-ulan, apan kagab-i grabe gyud ang pag-ulan, no? Apan karon, cloudy, madag-umon, and mag-andam na lang ta, no, basin mokalit lang usab og ulan, so dapat magdala gyud ta og payong, proteksyon sa ulan. Kay naa man say mga taligsik aron malikayan ang mga sakit-sakit, no. Ingon man, dapat gyud mag-inom ta og daghang tubig. So, 23 degrees Celsius ang atong temperatura, real feel 24 degrees Celsius, mga higala. So, ang maong pag-ulan-ulan or mga weather changes, no, tungod kini sa trough of a low pressure area. O base sa gipagawas sa DOST PAGASA, mga higala. Sa lain pang mahinungdanong pahibalo, oo, nagpagawas og pahibalo ang atong Baybay City Information Office nga dili pa pwede magpasaka sa plitihan ang mga driver sa dakbayan sa Baybay hangtod nga maaprubahan sa Sangguniang Panlungsod ang hangyo, no, nga adunay increase, hangyo nga i-increase ang plitihan tungod sa pagsaka sa presyo sa mga produktong petrolyo. Hulaton usa kay karong adlaw, Marso 10, magpahigayon og special session ang SP bahin niining gisugyot nga pagtaas sa plitihan dinhi sa dakbayan sa Baybay. Kun ugaling manukot og sobra sa daanan nga plitihan, kuhaa ang plate number o body number sa sakyanan ug i-report dayon kini ngadto sa City MTO or sa numerong 0917-686-6455. Sa lain pang pahibalo, oo, ang atong VSU, no, kagahapon na naglusad opisyal na nga giablihan o gilusad ang atong mga aktibidades, no, ubos sa ika-102 nga founding anniversary. So, adunay nagkadaiyang aktibidades, mga higala, inyo makita sa atong Facebook page sa Visayas State University. Sama na lamang sa formal opening of Flower and Garden Show, usa kini sa mga giabangan, no? And kining VSU Singing Star Market Commercial Exhibit Opening, Art Fair Opening on April 14, April 13 dito nga Flower and Garden Show nga opening. Oo, aduna pa'y nagkadaiyang aktibidades sama sa Aban Teknolohiya on April 15 to 16. Opening of booth on April 17. Oo, and aduna sa concert to, ang Orange and Lemons, karong umaabot nga April 21, dinhi sa VSU Gym Baybay. And of course, the Farmers and Fisher Folks Day, karong umaabot nga April 27, mga higala, no? So, atangi ang nagkadaiyang mga aktibidades ning atong ika-102 nga founding anniversary sa VSU, ana inyo makita sa Visayas State University. And nunot dai pod, no, sa gipahigayon nga kadto bitawng, or sa gipagawas nga memo sa Office of the President, katong 4-day work week, ang ato pong VSU mi-adapt pod niini, no? So, ang atong mga faculty will work on campus from Monday to Thursday and conduct remote teaching on Fridays, except sa adunay mga laboratory classes nga naga-require gyud og in-person nga interaction. Ang atong mga admin staff will work on-site Monday to Thursday from 7 a.m. to 6 p.m., with the option to work remotely on Friday if naadunay mga importante gyud nga task and kung aprubahan kini sa office head, no? So, Fridays will generally be a day off for non-essential personnel. Ang atong mga essential personnel, such as security, health maintenance, laboratory support, and others, magapadayon gihapon sa ilang duties, no? Monday to Friday to maintain operational continuity. So, mao kani, mga higala, sa lain pang update sa dakbayan sa baybay. Sa peace and order, yes, padayon nga malinawon aton dakbayan sa baybay, no? In fact, aton kapulisan, aktibo gayod, and bag-o lamang sila nagpahigayon og fuel price monitoring aron na malikayan ang mga illegal nga aktibidades sama sa fuel hoarding, overpricing, and smuggling, uban pa diha ang mga illegal nga aktibidades, no? Labi na kay tungod lagi sa giyera, no, sa laing lugar, laing nasod, grabe ang pagtaas sa gas, no, sa diesel dinhi sa atong nasod. Okay, so sa power advisory naman from the LECO 4, adunay NGCP Power Advisory Number 2026-006. Oo. Karong maabot nga Marso 15, adlaw Domingo, 1 hour between 5 a.m. to 6 a.m. and 1 hour between 5 p.m. to 6 p.m. Ang apektado nga dapit, entire Inopacan to Matalom area. Sa hapon na 5 p.m. to 6 p.m., entire Baybay area. Tungod kay ang NGCP adunay pahigayon nga scheduled maintenance activity along Ormoc to San Isidro transmission line, mga higala. So, andam-andam na lang niining maong power interruption, mga higala. Sa climate smart. Og alang sa atong mga balita nga nakalap karong adlaw, Marso 10, 20 ka personahe sa DAR-FO 8 nigradwar sa unang batch sa Expanded Basic Agricultural Extension Course sa ATI-RTZ 8. VSU, gipasiugdahan ang mga kalihukan alang sa ika-102 nga founding anniversary niini. Atingi ang dugang detalye ning mao mga balita sa second half ning atong tulumanon, Good Morning Eastern Visayas. Daghan kaayo salamat, Mikay, sa imong pasiunang impormasyon gikan diha sa DYDC FM sa Dakbayan sa Baybay. Ug para usab sa naandam nga mga balita sa atong mga kaubanan dinhi sa Radyo Pilipinas, Radyo Publiko Sugod, All Women Checkpoint ipatuman sa kapulisan sa Southern Leyte. Barangay sa lungsod sa Bato, Leyte, gipailawom sa LTIA assessment. Dalan or kalsada diha sa Pinut-an, San Ricardo, Southern Leyte, adunay landslide nga nahitabo kagahapon. 4-day work week gipatuman na sa pipila ka mga LGU dinhi sa lalawigan sa Southern Leyte. So, atangi ang detalye sa mga balita nga nahikay sa tibuok pwersa sa Radyo Pilipinas, Radyo Publiko Sugod, Calbayog, Borongan, apil usab ang mga balita nga nahikay sa Philippine Information Agency ug sa DYDC FM. Mobalik pa ang Good Morning Eastern Visayas, human lang niining mahinundanon nga pahinumdom. Good morning, Eastern Visayas. Serving the Republic of the Philippines. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Mahalagang mga balita, napapanahong impormasyon. Kami ang inyong gabay pag may bagyo at sakuna. Serbisyo ng gobyerno kapag may nangangailangan. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Tulay ng mga hinaing, ang problema ng bayan ating lulutasin. Tulay sa himpapawid, tulay ng pagbabago. Radyo Pilipinas, ng bagong Pilipinas. Radyo Pilipinas, ng bagong Pilipino. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. 738. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, ang boses ng Pangulo. Karamay niyo kami, kahit malayo man. Good morning, Eastern Visayas. Atong oras, alas 8:39 na sa buntag. Padayon gihapon kamo nagapaminaw sa ato nga programang Good Morning Eastern Visayas karong Marso 10, 2026, adlaw nga Martes. Ug ato nang pagasugdan ang paghatod sa detalye sa mga balita nga nahikay sa tibuok pwersa sa Radyo Pilipinas, Radyo Publiko dinhi sa ato nga lalawigan sa Southern Leyte, apila sa Borongan, Calbayog, Philippine Information Agency, ug sa DYDC FM. Aton unahon ang report gikan sa Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan. Good morning, Eastern Visayas. Ate Sox. Good morning, Eastern Visayas. Yes, utro damo nga salamat nga amo nasusugdan an pagpapadangat hin mga balita. Eastern Samar, waray bag-o nga kaso han ESF. Pag-upgrade han red zone padayon. An detalye tikang kan kasamang Penpen Pumida. Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas Report. Naghatag hin pinakabag-o nga update hi Dr. Franco Noriel Pampanga, Veterinarian 2 han Provincial Veterinary Office, PVO Eastern Samar, ha pakighimangraw ha Radyo Pilipinas may kalabutan han African Swine Fever, ASF, ha probinsya. Sumala kan Dr. Pampanga, may-ada pa mga lugar nga naka-red zone tungod han naglabay nga mga kaso han ASF, sugad han Guiuan, General MacArthur ngan Borongan City. An pinaka-latest nga kaso nahitala ha Guiuan han bulan han Disyembre 2025. Yana, nagsasubmit na hin mga kinahanglanon nga dokumento an mga apektado nga lokal nga pamunuan basi ma-upgrade tikang ha red zone ngadto ha pink zone. Ginsaysay niya nga kon red zone, diri pwede ma-insured an mga hog raisers, salit importante gud an pag-upgrade han ira zoning classification. Tikang han Enero, nagpapadayon an surveillance sa mga apektado nga lugar ngan waray na nagpositibo nga bag-o nga kaso han ASF. Bisan pa man, magpapabilin la gihapon hira nga red zone tubtob nga diri pa nira nakukumpleto an mga dokumento para ha reclassification. An iba pa nga mga dapig nga bungto nagpapabilin nga pink zone. Dako gud an epekto han ASF ha industriya han pagbababoyan ha probinsya. Tungod han red zone classification, diri nakakapagpagawas hin baboy tikang ha iba nga lugar, labi na ha Borongan City. May-ada mga dagko nga farms nga anay nakakasuplay ha iba nga mga bungto, pero yana diri na gintutugotan. Waray liwat insurance coverage an mga hog raisers samtang red zone nga nagreresulta hin kawaray kasiguraduhan han ira pakabuhi. Gintutugotan la makasulod ha probinsya an mga baboy ngan pork products tikang ha green, light green ngan yellow zone, sumala han nagpapabilin nga mga regulasyon. Padayon an operasyon han duha nga ASF checkpoints sa Lawaan ngan Taft, samtang ginpapadayon an proseso han pag-upgrade han zoning classification. Ginmamando nga kumpleto an mga dokumento han mga sarakyan nga may karga nga live swine, processed pork meat products, ngan poultry products nga masulod ha probinsya. Gintutugotan la makasulod an mga baktin tikang ha green zone o ASF-free nga mga lugar, basta may-ada kumpleto nga dokumento ngan laboratory results. An zoning classification amo an masunod: red zone, may kumpirmado nga ASF case; pink zone, kontrolado na, human disinfection ngan culling; yellow zone, surveillance ngan monitoring; ngan green zone, ASF-free o waray kaso. An ASF in usa nga viral disease nga waray tambal ngan mahimo umabot hin 100% an kamatay han mga baboy. Diri ini natapon ha tawo, pero an tawo mahimo magin carrier pinaagi han direkta nga kontak ha infected nga baboy. Diri liwat namamatay an virus bisan paglutoon an karne, sanglit mahugot nga ginbabawal an pagbaligya ngan pag-ihaw han mga baboy nga may sintomas han ASF, pulong kan Dr. Pampanga. Para ha Bagong Pilipinas, Penelope Pumida, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan. Damo nga salamat kasamang Penpen Pumida. Good morning, Eastern Visayas. DPWH nakatalaan nga tikangan an hilawig nga rehabilitasyon sa Maharlika Highway sa bulan san Abril o Mayo yana nga tuig. Sa detalye, adi an report ni Charm Perito Balbas. Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas Report. Sigon kan DPWH Secretary Vince Dizon, target san ahensya nga tikangan an total rehabilitation sa end of April o early May, kahuman magbuhat bidding para sa proyekto. Pahayag ni Dizon nga sakop san plano nga rehabilitasyon an bug-os nga Maharlika Highway sa Samar, Kutob Leyte, kun diin diri la an mga rubat nga parte san kalsada an igrereparar, kundi an bug-os nga highway mismo. Dugang pa san secretary, ginlalauman nga matatapos an nasabi nga proyekto sa masunod nga tuig, samtang nakatalaan nga igkontrata sa dagko nga mga kontratista an implementasyon san konstruksyon. Ginklaro pa ni Dizon nga an mga presente nga ginbubuhat nga roadworks sa pipira nga parte san Samar an may-ada na mga kontrata nga kinahanglan humanon, samtang gin-aandaman na liwat an mas hilawig nga rehabilitasyon san Maharlika Highway. Para sa Bagong Pilipinas, Charmaine Perito Balvas, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Calbayog. Salamat, Charm, sa imo report. Good morning, Eastern Visayas. Para an syahan nga sumat tikang ha PIA Eastern Visayas, Participatory Climate Risk Mapping Workshop para Climate Smart Rice Farming ha Sinirangan Samar ginbuhat. Adi an detalye kan Vigong Ban han PIA Eastern Samar. Ginpangunahan han Philippine Rice Research Institute o PhilRice ngan Office of the Provincial Agricultural Services o OPAS, ha pamumuno ni Provincial Agriculturist Virgilio Capon, an Participatory Climate Risk Mapping Workshop ha ilarom han Climate Smart Maps for Strengthening the Adoption Plans of Farming Communities Project nga ginbuhat dida han Pebrero 24, tuig 2026 ha PGO Conference Hall, Borongan City. An workshop nagtutuyo nga parig-unon an produksyon hin humay ha probinsya pinaagi han paggamit hin climate smart maps nga magigiya ha mga parag-uma ngan lokal nga gobyerno ha pagplano ngan pag-atubang han mga epekto han pagbag-o han klima. Naghatag liwat hin teknikal nga inputs an mga eksperto han PhilRice tikang ha Bicol ngan Central Experiment Station mahitungod han best practices ha rice farming. Gintagan gihapon hin higayon an mga parag-uma ngan stakeholders nga maipahayag an ira mga eksperyensya, issue, ngan rekomendasyon may kalabutan ha produksyon hin humay. An aktibidad usa liwat nga preparasyon para ha pagpanagbalay han probinsya han Eastern Samar han Regional Rice Derby yana nga tuig nga magpapakita han magkalainlain nga variety hin humay nga teknolohiya ha rice farming nga makakabulig ha pagpauswag han rice production ha rehiyon. Para ha PIA Eastern Samar, V. Tolentino Gumban, nagbabalita. Salamat han imo report, Miss V. Gumban. Good morning, Eastern Visayas. Yes, Mikay? Yes, naka-mute ito, no? Sa lain pang balita, 20 ka personnel sa DARFO 8 nigradwar sa unang batch sa Expanded Basic Agricultural Extension Course sa ATIRTC 8. Ani ang detalye sa akong report. Malampuson nga natapos sa unang batch sa Expanded Basic Agricultural Extension Course ang 22 ka adlaw nga pagbansay niadto Marso 6 ning kasamtangang tuig sa Agricultural Training Institute Regional Training Center kun ATIRTC 8. Nahimong posible ang maong kalampusan pinaagi sa lig-on nga panagtambayayong sa Agricultural Training Institute kun ATI ug sa Department of Agriculture kun DA nga nag-ila sa kamahinungdanon sa pagpalig-on sa teknikal nga kapasidad sa mga contract of service ug job order personnel nga adunay dakong papel sa paghatag og serbisyo sa sektor sa agrikultura. Pinaagi sa maong kurso, 20 ka personnel gikan sa Department of Agriculture Regional Field Office 8 kun DARFO 8 ang nakaangkon og dugang nga kahibalo ug kahanas sa agricultural extension ug sa mga teknolohiya sa produksyon sa nagkalainlaing commodities sa agrikultura. Tumong sa programa ang pagsiguro nga ang mga extension workers nasangkapan sa igo nga teknikal nga kahibalo aron mapalig-on pa ang suporta sa gobyerno ngadto sa mga mag-uma, labi na sa pagpausbaw sa produktibidad, sustainable nga produksyon ug kita sa sektor sa agrikultura. Ang graduation ceremony gitambungan ni Director 4 sa ATI, Remelen Ricoter, uban ni Director 3 sa ATI Central Office, Antonieta Arceo. Ang masayran nga mitambong usab sa maong kalihukan si Regional Executive Director sa DARFO 8, Rodel Macapanias, ug si Chief sa Field Operations Division sa DARFO 8, Lor Fatima Bukatkat. Girepresentaran usab ang ATIRTC 8 ni Center Director Hazel Grace Taganas. Gilauman nga ang mga bag-ong graduar mao'y mahimong frontliners sa pagpaabot sa kahibalo og teknolohiya ngadto sa mga komunidad sa mga mag-uuma. pinaagi sa ilang area-specific action plans, tumo nga masiguro ang mas sistematiko ug dekalidad nga pagpatuman sa mga agricultural extension services sa ilang tagsa-tagsa ka lugar. Sa pagpalig-on sa kapasidad sa mga extension workers, padayon nga gipalig-on sa ATIOTA ang ilang misyon sa pag-empower sa mga mag-uuma ug sa pagpalambo sa mas lig-on, produktibo ug sa malungtarong mga komunidad sa agrikultura. Ang maong balita nahikay pinaagi sa Facebook page sa ATI RTC 8. Gikan sa VSU DYDC FM, Micaela Gongora, Good Morning Eastern Visayas. Good morning, Eastern Visayas. Oras sa Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, alas 8:49 na sa buntag, ug para sa mga balita dinhi sa lalawigan sa Southern Leyte, tungod sa nasinati nga pag-uwan sa nakalabay nga mga adlaw, adunay nahitabo nga landslide sa dalan sa Barangay Pinut-an, lungsod sa San Ricardo, Southern Leyte. Para sa detalye, an report ni Ma'am Gemma Destriza. Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas Report. Tungod sa waray hunong nga uwan, ang dalan sa Pinut-an, San Ricardo, Southern Leyte, nakaangkon sa pagdahili sa dyuta kagahapong adlawa. Busa gipasabot ang tanan nga mga motorista, ilabi na sa mga adunay plano nga moagi ug mosulod sa Pinut-an, nga kinahanglang magbantay sa maong agianan. Sa pagkakaron, not passable o dili pa maagian ang maong dalan sa maong dapit. Tungod kini sa dako nga landslide nga nahitabo nga nakaapekto sa kahimtang sa dalan ug naghatag og dakong peligro sa mga moagi. Hin-o nakahibaw na niini ang buhatan sa DPWH Southern Leyte Second District sa maong hitabo ug ilang gisusi ang mga lugar nga kon nasakop pa ba kini sa area of concern and responsibilities. Gihangyo ang tanan nga maglikay una sa pag-agi sa maong dalan ug magbantay sa ilang pagbiyahe. Padayon gihapon ang kusog nga uwan sa pagkakaron ug posible nga modugang pa o modako ang landslide sa bisan unsang oras. Palihog, magmatkon ug mag-amping ang tanan nga moagi ug ipaabot usab kini nga pahibalo uban sa mga katawhan aron malikadyan ang posibleng mga aksidente o peligro sa dalan. Balita gikan sa LGU San Ricardo, Southern Leyte, para sa Bagong Pilipinas, Gemma Destriza, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko. Good morning, Eastern Visayas. Good morning, Eastern Visayas. Samtang Maharlika Falls sa bungto hit Taft ginhihingita nga magin ecotourism destination ha Eastern Samar, an detalye tikang kan kasamang Daisy Belizar. Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas Report. Nagduso hin balaudnon hira Congressman Christopher Sheen Gonzales ngan House Minority Leader ug 4Ps Party List Representative Marcelino Nonoy Libanan para ideklarar an mahusay nga Maharlika Falls sa bungto han Taft komo usa nga opisyal nga ecotourism destination. Ginkilala nira an dako nga potensyal hini nga multi-tiered nga pisak para makaenganyar hin mga turista ngan makahatag hin bag-o nga pakabuhi para hiton mga lokal nga komunidad. Ha ilarom han House Bill Number 7692, an Maharlika Falls ngan himumutang nga Barangay San Rafael impormal nga hihimuon nga tourist destination ngan ig-uupod han National Tourism Development Plan. Ginmamanduan hini nga balaudnon an Department of Tourism nga mag-andam ngan magpatuman hin komprehensibo nga development plan para han lugar. Sisiguraduon hini nga an proyekto ha turismo hin dungan nga gintratrabaho upod an proteksyon ngan konserbasyon han natural nga palibot hini. Waray duda nga an Maharlika Falls in usa hadton mga tinago nga bahandi han Eastern Samar, siring ni Gonzales nga miyembro han House Committee on Tourism. Tungod han makanas-kanas ngan lunta-lunta nga busay, limpyo nga kagurangan ha palibot ngan diri makuri kadtuon, dako an potensyal hini nga magin dako nga atraksyon ha ecotourism, diri la para ha Eastern Samar, kundi para ha bug-os nga rehiyon han Eastern Visayas, dugang pa ni Gonzales. Siring pa niya, an pagdeklarar hini in makakabulig pagsiguro nga an pag-uswag han turismo ha palibot han busay magpapabilin nga sustenable o maugop ha kalibungan ngan mabenepisyo han mga lokal nga residente. An aton tuyo amo an pag-promote han Maharlika Falls sa paagi nga napoprotehiran an iya natural nga kaanyag, samtang naghihimo kita hin mga trabaho ngan oportunidad ha panginabuhi para hadton mga taga dida hini nga lugar, siring ni Gonzales. An Maharlika Falls in nahimumutang ha butnga han presko ngan waray pa mahilabti nga kagurangan, usa ini hadton mga mga natural nga atraksyon han Eastern Samar. May-ada ini damo nga cascading tiers o lunta-lunta nga mga pisak, diin an tubig in nag-aawas ha mga serye han pormasyon han bato nga naghahatag hin maanyag nga bista. An mga mabisita in kinahanglan nga magbaktas o mag-trek ha kagurangan hin mga 30 minutos tikang ha pinakahirani nga kalsada. An lugar aada ha kabukiran nga watershed harani han Taft Tubig River System nga ginagamit gihapon para ha mga hydroelectric power projects. Kaparte an Maharlika Falls ha mas dako nga conservation landscape nga nakasumpay ha Samar Island Natural Park, usa hadton mga gidakoi nga protected areas ha Pilipinas. Para ha Bagong Pilipinas, Daisy Lalosa Belizar, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan. Damo nga salamat, kasamang Daisy Belizar. Good morning, Eastern Visayas. 4-day work week sa LGU Santa Margarita. Igpapatuman. Sa detalye han report ni Suzette Pretencio. Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas Report. Gintikangan na kakulop Marso 9, 2026, an pagpatuman san bag-o nga 4-day workweek schedule sa gobyerno lokal san Santa Margarita, Samar, sunod sa direktiba ni Presidente Ferdinand R. Marcos Jr. Basar sa anunsyo san LGU, igkokoordinar na an ngatanan nga transaksyon sa gobyerno sulod san upat ka adlaw kada semana, tikang Lunes tubtob Huwebes, alas 8 san aga tubtob alas 7 san gab-i. Samtang diri anay makakakarawat san mga transaksyon an mga opisina san gobyerno kada Biyernes hangtod may bag-o nga abiso. Sumala san LGU Santa Margarita, gintuyo san bag-o nga schedule an pagtipig san enerhiya ngan pagminos san konsumo san krudo, durot san nagtitikahitaas nga presyo san petrolyo nga ginkokonekta sa padayon nga krisis sa Middle East. Pinaagi sini nga bag-o nga schedule, naglalaom an lokal nga gobyerno nga makakabulig ini sa nasudnon nga pangalimbasog sa mas episyente nga paggamit san enerhiya, samtang padayon nga naihahatag an serbisyo publiko. Ginaaghat liwat san LGU an publiko nga magplano san ira mga transaksyon subay sa bag-o nga schedule ug ginpapasalamatan gihapon san lokal nga gobyerno an kooperasyon san pagsabot san komunidad. Para sa Bagong Pilipinas, Suzette Pretencio, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Calbayog. Salamat, Seth. Ngan dida na natutubtob an participation sa DYOG Radyo Pilipinas Calbayog sa Good Morning EV Tuesday Edition. Sa ngaran sa nakaupod ko sa control, si Reyes ngan si Joven. Ini an iyo nakaupod, Jean Navilon. Good morning, Eastern Visayas. Good morning, Eastern Visayas. Sa kadugangan nga balita, Tubignon Tulay Park ha Taft, opisyal na gin-abrihan para han publiko. Aada an report kan Jonard Ambil, ESSU intern han PIA Eastern Samar. Ginaabrihan na han Pebrero 25, 2026 an ginpapamulat nga Tubignon Tulay Park ha Barangay 1, Poblacion, Taft, Eastern Samar, agod magin dekalidad nga lugar para han bonding ngan pagpahuway han mga residente. Nagsiring an LGU Taft nga ini nga proyekto nga nagkakantidad hin 2,499,990 pesos in gintukod komo usa nga gym o hiyas han bungto, kon diin pwede magkamay-ada hin kamurayawan ngan maupay nga hinumduman an kada pamilya ngan magsarangkay. Ginaaghat liwat an ngatanan nga magin responsable ngan mahugot nga igindidiri an pagsurat han mga pasilidad ngan tama nga paglabog han basura. Dugang pa han LGU, an tinuod nga pag-uswag in nakikita diri la ha pagtukod, kundi pag-ataman han mga espasyo nga para han komunidad. Para ha PIA Eastern Samar, Junard Ambel, student intern tikang Eastern Samar State University, nagbabalita. Damo nga salamat, Jonard Ambil. Good morning, Eastern Visayas. VSU, gipasiugdahan an mga kalihukan alang sa ika-102 nga founding anniversary niini. Ani an detalye sa report ni Glody Cayunda. Opisyal nang gipasiugdahan sa Visayas State University kon VSU ang serye sa mga kalihukan alang sa ika-102 nga founding anniversary niini kagahapong adlaw sa RDA Hall. Ang selebrasyon karong tuiga nagdala sa tema nga Celebrating Service Excellence and Shaping a Resilient Future Through Innovation, nga nagpasabot sa padayon nga paningkamot sa unibersidad sa paghatag og kalidad nga serbisyo ug sa paghulma sa usa ka lig-on nga kaugmaon pinaagi sa inobasyon. Gitambungan sa mga opisyal sa unibersidad, mga magtutudlo ug mga kawani ang maong kalihukan nga nagsilbing pormal nga pagsugod sa nagkalainlaing aktibidad alang sa maong selebrasyon. Usa sa mga highlight sa programa mao ang oath-taking ceremony sa mga bag-ong na-hire ug na-promote nga faculty staff sa VSU, nga opisyal nga nagpasidungog sa ilang bag-ong mga katungdanan sa unibersidad. Lakip sa mga kalihukan nga gikatakdang ipahigayon mao ang pormal nga pagbukas sa Flower and Garden Show ug ang pagsugod sa pagpangandam ug pagtukod sa mga booth sa Abril 13. Samtang ipahigayon ang pagbukas sa Art Fair sa Abril 14 ug ang Laboratory High School Day sa Abril 15 ug uban pang mga kalihukan nga giandam alang sa komunidad sa VSU. Ang selebrasyon sa ika-102 nga founding anniversary sa VSU magpadayon hangtod sa Mayo 10, nga gilauman nga magtapok sa mga estudyante, magtutudlo, kawani, alumni, ug mga kaabag sa unibersidad sa paghandom sa kapin usa ka siglo nga serbisyo ug kahusayan sa edukasyon. Gikan sa VSU DYDC FM, Glody Cayunda, Good Morning, Eastern Visayas. Daghang salamat, Glody Cayunda. O, dinhi na usab natapos ang among partisipasyon ning atong tulumanon Good Morning Eastern Visayas sa karon nga edisyon. Sa ngalan sa among station manager, Dr. Christina Gabrilio, radio engineer Sean Villa Gonzalo, kini si Micaela Gongora, ug akong kauban si Glody Cayunda, alang ni atong tulumanon Good Morning Eastern Visayas. Good Morning Eastern Visayas. Okay, atong balikan si Ate Sukoy. Yes, ngan yana nga takna, didi nga side, DYS Radyo Pilipinas, Radyo Publiko Borongan, ni kami liwat an temporaryo nga mananamilit, nga nangaran po ito namon ni Sam, Ate Ruth Rivera Abunda, ngan aton mga tigkontriber han baldita, Ate Payne, Ate Daisy, ngan an aton didi ka partner, Pisak Lawag, ki Engineer Coach Yufem, Ate Sok, makaisa pa. Good morning, Eastern Visayas. Yes, daghan kaayo salamat, Ate Sok, ug atong mga kaubanan diha sa Radyo Pilipinas, Radyo Publiko Borongan. Ug atong balikan si Steph sa PIA Eastern Visayas. Amo adton kabug-osan an amon mga balita tikang didi ha PIA Eastern Visayas. Dako nga salamat ha aton mga news contributors, Miss Bigumban han PIA Eastern Samar, ngan an ato ESSU interns. Ha ngaran han amon regional head, Sir Rian Arinto, ako naman hi Steffi Liborios, nagsisiring, Good morning, Eastern Visayas. Good morning, Eastern Visayas. Daghan kaayo salamat sa ato mga kaubanan, mga partner station sa ato nga programang Good Morning Eastern Visayas karong adlaw nga Martes, Marso 10, 2026. Diha sa Radyo Pilipinas, Radyo Publiko Borongan kang Ate Sok Abiria, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko Calbayog kang Sir Gina Vilon, sa DYDC FM sa Dakbayan sa Baybay kang Micaela Gongora, og sa ato nga kauban nga PIA diha sa Eastern Visayas nga office, si Steffi Libarios. Og sa ngan sa kinatibuk ang puwersa sa Radyo Pilipinas, Radyo Publiko Sugod, sa ato nga station manager, Sir Dindo Alaras, sa atong kauban sa pikas lawak sa master control, si Kuya Noel Palugod, ug ato mga OJT, mga intern gikan sa Southern Leyte State University. Kini ang inyo nakauban, nagasibya asawanan sa SLSU Main Campus sa Sugod, Jevic Epis. Once again, good morning, Eastern Visayas. Good morning, Eastern Visayas. Serving the Republic of the